ракъадехъе гьоболлъухъ вачӀун вуго авар театралъул гӀолохъанав артист МухӀаммад Дудуев. Гьев кӀиго соналъ хӀалтӀана театралда. Бугониги гьесда гӀемераб жо лъалеб батана театралъул гӀелмуялъул хӀакъалъулъ. Нижеца гара-чӀвари гьабуна театралда тӀаса. МухӀаммад, бокьилаан дуца дурго гӀумруялъул хӀакъалъулъ цо къокъго бицани. Дун гьавуна 2001-абилеб соналъ Казбек районалъул Дилим росулъ. Дун кидаго ругьунав вуго сценаялда. ГьитӀинаб мехалъ дица ахӀулаан мавлидал. Нижер букӀана группа. Гьеб группагун цадахъ ниж нилъер тӀубараб республикалда щвечӀеб бакӀ хутӀичӀо. Ниж унаан мавлидал ахӀулел вечеразде, ниж унаан бертабалъе, ниж батӀи-батӀиял мероприятиязде ахӀула. Гьедин гьитӀинаб къоялдаса сценаялда вукӀана. Школалда цӀалулеб мехалъ дун Дом культуралда хӀалтӀизе восана. ИчӀго классги лъугӀун, Махачкалаялде колледж культуры и искусствалде цӀализе лъугьана. Хадуб ккун авар театралде хӀалтӀизе восана, жакъа къоялъ аваразул театралда хӀалтӀулев вуго. Нилъеда лъазе ккола анкьумумуде щвезегӀан умумузул цӀарал. Нилъеда лъазе ккола нилъ рижараб бакӀалъул росдал дагь-макъагӀаги тарих. Мун магӀарул театралда вачӀун вуго, гьоболлъухъ вачӀун гьечӀо, кидаго гьениб хӀалтӀизе вачӀун вуго. Дуда магӀарул театралъул тарихалдасан щибниги лъалищ? Чан сон бугеб театралъул, гьелдасан байбихье. 25 сон буго гьаб сагӀаталда театралъул. ТӀоцебе театр рагьун бугоха Хунзахъ, хадуб театр бачӀун буго Буйнакскаялде, гъобасан Махачкалаялдеги. Гъоб рагьулеб мехалъги вукӀун вугоха ЦӀадаса ХӀамзатги, ГӀабдурахӀманги. ТӀоцере гъоре рачӀарал артисталги гъолги кутакалда захӀмат ралагьанила, актёрасул махщел щиб жояли лъалароанила театрал, кечӀ ахӀизе лъале, кьурдун бажарулев чи восулаанила театралде. Зайнаб Набиева. Гъой йикӀанила тӀоцебесей чӀужугӀадан гъое йосарай актриса. Цебе кутакалда захӀмат букӀун бугоха театралда ралагьизе, гъол данде гьаризе, гъозие лъайги, цинги махщелалъе лъай къваригӀинарищха. Ургъанани, гьеб кутакалда захӀматаб, цинги хӀал кьун, кӀвар кьун, гъозул рукӀарал успехазухъ ралагьун, гъодинал успехал рукӀине, гьадин пикру гьабунани, гӀемераб гъинги хӀалги кьун хӀалтӀун ругоха гъол. Машинаби гьечӀе, хӀами-гьаказда декорациялги лъун магӀарухъе хьвадуле, грузовой машина кьураб мехалъ, гьелдаги рекӀун артистал гастролазде уне, жидерго декорацияги, жидерго регулеб бакӀги, жидерго бусенги, матрасалги, гьагъал раскладушкабиги. МагӀарухъа гъобе тӀаде машина бахунаре, гъоркьго машинаги тун, гъоб декорация гъобе тӀаде баччуле. Ну, гьадин ургъанани, кутакалда захӀмата, кутакалда гъин бихьарал чагӀи ругоха цере театралда хӀалтӀулел рукӀарал чагӀи. ГӀезегӀан саназ цере рахъарал спектаклязухъецин ралагьараб мехалъ, гьез хӀалеб куц, гьез гьениб жидерго образалъе, жидерго ролазе кьолеб бугеб энергия, гӀоди, магӀу, цинги рагъулеб бакӀ унго-унго рагъулел ругел гӀадин, гӀодулеб бакӀ гьурмал кьерги хисун, чвахун магӀугун гӀодулеб куц, гьеб кинабго ралагьараб мехалъги бихьулеб буго. Дир баркала буго гъозие киназего. Авар театралъул цӀар буго гъоз гьабураб цӀар. Жакъа ругел чӀахӀиял актёрал, гъолгун цадахъ хӀалтӀарал жакъаги, гъозде гӀурус мацӀалда абизе бегьулеб батила ходячий авар театрин абун. Жакъа дица гьеллъун йикӀуна авар театралда жакъа ругел чӀахӀиял кӀудиял ригьалъул артистал. Гъол руго авар театралъул цӀар гьабурал чагӀи. Авар театралда мун лъица букӀаниги гьарунищ вачӀарав, ялъуни дурго рекӀеца ахӀунищ вачӀарав, МухӀаммад? Дица кидаго бицуна гъоб, 14, 15 сон бугеб мехалъ, росулъ Дом культуралда дида лъалев вас вукӀана. Абуна дида, МухӀаммадила жакъа авар театралде унел ругила жал спектаклялъухъ ралагьизе. Мунги вилълъинищила жидеда цадахъ. Дида гьитӀинав чиясда кӀудияв инсулда байбихьун букӀана Москвалъул бахӀараб спектакль телевизоралдасан. Дида гъоб рекӀехъе лъалаан гьитӀан гӀемер валагьун. Гъоб сордоялъ ккана дун театралде. Театралда гъоб телевизоралдасан бихьун букӀараб сценаги, гъоб декорацияги дида театралда бихьана. Ниж ккана «МугӀрузул ГӀали» спектакльалде. Дир чорхол букӀана цо батӀияб ахӀвал-хӀал, дун хӀал хисун лъугьана, дир цо батӀияб къайдалда рокьи ккана театралъухъ. Дида гъоб спектакльалъул магӀнацин гури, сценаялда актёразул хӀай, гъоб ахӀи-хӀур, гъоб бертин, рохаралги, пашманалги, эмоциял, хисули декорация, рагьули къали занавес, эхеде рорхун уни кулисаби, гъоб кинабго бихьараб мехалъ дун цо батӀайисаго хӀикмалъун валагьун хутӀун вукӀана. Илда хадуб дун кидаго театр букӀана дир ботӀролъги, рекӀелъги, пикрабазулъги. ВачӀунаан Махачкалаялде таксиялдаги рекӀун, гьаниб сордо бан чӀезе бакӀ гьечӀолъиялъухъ валагьун, таксиги бачун вачӀунаан спектаклязухъ валагьизе. Дагь-дагь ккун лъай-хъвай ккана батӀи-батӀияб актёразулгун. ТӀоцеве ХӀайбулла Хасаев, нижерго районалдаса актёр. Цинги цогиял актёралгун. Дун хъвадарулаан социальный сетябазда ратарал актёразда хъвалаан дица дие театр бокьулин. Гьединго Гусейнович, духъе хъвалаан дица гӀемераб сообщениял, дие театр бокьулин, театралда хӀалтӀизе вачӀине бокьун бугин. Театрлъул режиссёр ГӀалисултан МухӀаммадович Батыровасулгун дир лъай-хъвай гьабуна ХӀайбулаца Хасаевас. ГьабгӀан заманаялъ дун вукӀана гьелев режиссёр ГӀалисултан Батыровасул тӀадкъаязда рекъон хӀалтӀулев, МухӀаммад, гьаб цӀале, дица гъоб цӀалулаан. Гьедин васана театралдаги хадув. МухӀаммад, мун 2-гӀаги соналъ хӀалтӀана театралда. Дуца хӀана цо чанго роль. Гьанже дуца бицани бокьилаан, хӀалтӀизе лъугьараб мехалъ дур пикру хисанищ? Дур гъолдехун букӀараб рокьи ссванищ? Ялъуни цӀияб гъира-шавкъ гунищ мун хӀалтӀулев вугев? Дур анищазулъ, пикрабазулъ букӀараб гӀадинаб батанищ дуда театр? Дир анищазулъ дида лъаларо театр кинаб букӀарабалицин. Дие бокьун букӀана театралда хӀалтӀизе. Дида театр батӀияб батана. Залалда гӀодор чӀараб мехалъ, спектакльалъухъ ралагьараб мехалъ гъоб батӀайиса бихьулеб буго. Цо дагьаб бигьаяблъун бихьулеб буго хӀалтӀизе. БичӀчӀи гьечӀолъиялъ букӀунеб батилаха, бичӀчӀунгутӀиялъ. Абуларищха, жив-жив чиясда батулила жинцаго балагьулеб жо, жиндиего мустахӀикъаб жо. Гьабулев актёрасул хӀалтӀи хӀалтӀанагӀан лъикӀ лъугьунеб, хӀалтӀанагӀан ахиралда дуе баркала щолеб, баркала лъидасан? Халкъалдасан. Дуца лъикӀ хӀанагӀан, халкъалъ дуе баркала кьолеб, халкъалъе мун вокьулев. Жаниб бугеб хӀалтӀиги жоги цинги гъова дида ккола, гъове жаниве ккун гуронани чиясда бичӀчӀунарин гъоб, хӀакъикъаталдаги цо батӀияб дуниялалда жаниб бугеб цогияб дунияллъун бихьула дида театр. МухӀаммад, кинал захӀмалъаби дуда дандчӀварал театралда, сценаялда хӀалтӀулаго, ролалда тӀад хӀалтӀулаго? Бугеб къайдалда бицанани, театралда бищун захӀматаб жо буго гӀамал рекъезаби, театралъул хӀалтӀиялъулъ босанани, гьеб батила бищун захӀматаб жо. Гъова жанив вугевщинав 100-ги 100-ялда хадуги чи, гъол киналгогун кӀалъазеги кканани, жив-жив чиясул жинди-жиндир гӀамал, цояв лъикӀав, цояв квешав, цоясул цогиясехун жахӀда-хӀусуд, цоясул цогиясе лъикӀлъи гьабизе бокьи. Театралда жанив вугев актёрасе, дида ккола гьеле гьеб бугин, хӀалтӀулъ гъова жанив вукӀиналъе бищун кӀудияб захӀмалъи. ХӀалтӀулъ, творчествоялъулъ захӀмалъи лъаларо, амма хӀалтӀанагӀан, хӀалтӀи гьабунагӀан бачӀунеб букӀин бихьулеб буго, дица кьунагӀан дихъе тӀад буссунеблъи, дица театралъе кьунагӀан гъолъ диеги буссинабулеблъи. Дуе текст лъазабизе захӀмалъулищ? Ролалда тӀад кин мун хӀалтӀулев? ТӀоцебе текст босараб мехалъ дица гъоб цӀалула. ЦӀалулеб мехалъ хӀаракат бахъула дида бичӀчӀине, щай гъоб гъодин хъван бугеб, щай гьав чи гьале гьадинав вугев. Гъоб нух. Дун валагьизе гъоб образалъухъ, гъов чиясул бакӀалда дун вукӀарани, дун кинав вукӀине дун дие бокьулеб букӀараяли. Текст дица тӀоцебе гьадин рагӀун цӀалулеб бугонаниги, хадуб ракӀалъ цӀализе гьадин, кӀалалъ абун гури, гъолъул хӀакъалъулъ ургъизе, ракӀалдасан гъоб текст абизе, гъолъул пикру абизе хӀаракат бахъула. ГӀадат буго, дун залалда заниматься мехалъ цӀалула, масала, текст. Театралда цӀалула, рокъоб кьижилалде цебе цӀалула, радал вахъараб мехалда заман бугонани гьедин цӀалула. МатӀуялда цере чӀун цӀалейин. Цо-цо мехалъ матӀуги босун гӀодов чӀола дун, гьелда цевеги гӀодов чӀун цӀалула текст. Жив-жив артистасул букӀуна жинди-жиндир хасаб къагӀида, жинца хӀалеб сипат-сурат балагьизе. Мисалалъе, мун гӀолохъанав, хӀалбихьи гьечӀев артистас кин балагьулеб гьагъаб сипат, кин дуца гъов чиясул роль хӀалеб? Дун валагьула тексталда рекъон гъосул, гъов кинав чи вугев. Дир гьабсагӀаталда щвезегӀан дица хӀара ролазда образал дие кӀудияб кумекги гьабун гӀуцӀана дица. Дицаго дунго бетӀергьанлъун лъугьун, гьанжелъизегӀан дида бажаризеги букӀун батиларо образ гӀуцӀизе, щайгурелъул гьеб кӀудияб захӀматаб хӀалтӀи бугелъул, цинги дие кумек гьабуна. Кин бугонаниги, дун валагьула гъов чиясе щиб бокьун бугеб. Гьанже, масала, сценаялде унеб мехалъ, гъол репетициял гьарулеб мехалъ, бичӀчӀуларищха гӀемераб, кинав чи гъов вугевали, щиб гьабизе гъов сценаялде унев вугев, хадув гъов данде хӀалев вугев актёрасдасанги щола, гъос цо жо абураб мехалъ, гъос гъоб квешищ абура, лъикӀищ абура, гъосда рекъезабун гьабула гъосие жаваб. Гъодин дагь-дагь ккун, бигьа гьабун, балагьун, цинги тӀоцебесеб спектакль хӀараб мехалъги жеги цо тӀубанго бичӀчӀичӀей гьединги букӀунеб буго. Хадуб кӀиабилел, лъабабилел, ункъабилел хӀараб мехалъ, дагь-дагь ккун, бигьа гьабун, кинав чи гъов вугев, щив гъов мухӀканго бичӀчӀулев, цо батӀияб рахъалдасан дирго образалъухъ дун валагьулев, батӀияб рахъалдасан дида гъоб образ бичӀчӀулев. Гьединги букӀунеб буго, амма дихъан жеги бажаричӀо спектакль сдавать гьабилалде, тӀоцебесеб премьера хӀалалде рагӀа-ракьанде щун, дидаго бичӀчӀун, тӀубанго мухӀканаб хӀалалда дица хӀалеб героясул образ балагьизе. Мисалалъе, дихъе роль кьураб къоялдаса нахъе дица балагьула гьагъав чиясул гӀамал-хасият. Дида гъов ракӀалде вачӀунев гьечӀони, дица ракӀалде щвезарула дирго мадугьалзаби, гӀагарлъи, лъалел-хъвалел, гьадин къотӀнов вихьарав цо пуланав чи. Дие бокьула гьагъасда релълъарав гьагъав гьавизе. Нижеда малъунги букӀана цӀалулеб мехалъ, дуца хӀалев чиясул автобиография лъазе кколин дудаян. Дуда гьединаб жо рагӀун букӀанищ? РагӀана. Гьелъул гъобаги букӀуна бицин. Масала, спектакль лъолеб мехалъ, режиссёрас бицуна, яги гъов чи герой вугонани, халкъалда лъалев чи, гъосул хӀакъалъулъ хъвараб жо бугонани, живго актёрасги гъоб тӀалаб гьабиларищха гъов чи кинав чи вугевали лъазавизе. Гьединав гуре, бокьараб батӀияв чи вугонани, гьеб рахъалъ режиссёрас кумек гьабула, режиссёрасда гьикъула, гьав чи кинав вугев, гьадинаб бакӀалде ккарани, гьав чияс щиб абилеб букӀараб. Цинги гьеб дида ккола актёрасул хӀалтӀи бугин, актёрас жиндиего образ гӀуцӀулеб мехалъ, гъов кинав вугевали валагьизе, лъазавизе, цинги гьасда гьикъун, режиссёрасда гьикъун, данде хӀалев актёрасда гьикъун, обсуждать гьавизе гъов чи кинав чи гъов вугевали лъазавизе. Ролал рукӀуна батӀи-батӀиял. Цо-цо роль букӀуна байбихьудаса ахиралде щвезегӀан сценалда вукӀунеб. Цо-цо роль букӀуна цо цеве вахъинги гьабун лъугӀулеб. Цо роль букӀуна бищун ахиралда вачӀунев. Цоги ролал рукӀуна лъабго-ункъо нухалъ цеве вахъунев. Мун кинан хӀадурулев, МухӀаммад, гьел цере рахъинасде? Цеве вахъиналъул магӀна лъазе ккеларищха актёрасда, щиб гьабизе, щиб абизе, щиб босун, щиб босизе жив сценалде унев вугевали. Дурла спектакль байбихьилалдего цо чанго минут хутӀараб мехалъ сценалдаго вачӀун, дун хьвадулев вукӀуна, дирго образалъул хӀакъалъулъ ургъулев вукӀуна, цоги нухалъ гьабсагӀат дун гьадинав, гьадинав, гьадинав вукӀине вугинги абун. Дун ургъула дица гьабсагӀат гьабизе бугеб жоялда тӀад. Гьедин гьабураб мехалъ дие бигьа букӀуна. Общий спектаклялда тӀад гуре, гьабсагӀат дун цеве вахъине вахъине вуго, дун гьаб гьабизе, гьаб абизе, гьадинаб жоялъе гӀоло уне вуго сценаялдейинги абун, гьедин ургъула дун, хадув вахъунаха сценаялде. Цо нухалда вохун уна сценаялде, цо нухалда пашманго уна, цо нухалда цо кӀудияб лъугьа-бахъин бицине гъозда уна, цо нухалда гъобаса цо жо босизе, гъова цо чи вугищали ва жиб-жиб гъоб буги по предлагаемым обстоятельствам, гъоба лъугьунеб буги къагӀидаялда рекъон хӀадурун вахъун сценаялда. Артистазул махщалил руго чанго нухал. Цояз хӀала кидаго комедиял, цояз хӀала драмаби, цояз хӀала трагедиял, цоязе гӀорхъи букӀунаро комедиялъ бахъараб трагедиялде щвезегӀан, киналго ролал кӀола хӀазе. Чи гали тӀамулев чи вуго театралде, дуда кин ракӀалде кколеб, кинаб ролалдай духъан лъикӀ лъугьинаян? Дие бокьула драма. Гьанже дие бокьула трагедия. Дицаго хӀазе букӀа, спектакльалда гӀодовги чӀун валагьизе букӀа. Дие бокьула пашманаб, цинги гъваридаб магӀна бугеб, гӀумруялъул цо бакӀлъи гъорлъ бугеб спектакль, жанр бокьула дие. Дир анищ буго, дие бокьун буго дун вукӀине лъикӀаб даражаялда гьеб махщалил гьунар бугев актёрлъун дун вукӀине, дихъе комедия букӀа, отрицательный роль букӀа, драма букӀа, трагедия букӀа, лъикӀаб даражаялда цо батӀияб цӀияб жо балагьун, батӀайиса гьав чи гьаб спектакльалда букӀараб жоги босун гьанив вачӀун вугин гури, жиб-жиб нухалда цо цӀияб балагьун, цӀидасан дун цӀияв вугев гӀадин, гъоб образалде подходить гьавун хӀалтӀулев актёрлъун дунго вукӀине бокьун буго. Дие захӀмат буго комедиялда хӀазе, дир цо гурони рольги гьечӀо комедиялда. ГӀемерго дирго гъоб роль бокьуларо, дихъа гъоб лъугьичӀо. Гъоб, да, дие бокьула, дир «Намусалда» буго роль, цинги дир «Муниго дир эбел» спектакльалда буго роль. Роль хӀазе цӀубаялъул рахъалъ диего къимат кин кьелеяли, дида лъаларо, дида цо жо бичӀчӀана. Ахирисеб нухалъ «Ты моя мама» хӀалеб мехалда, ахирисеб монологалда дир берал риччун рукӀана. Дун дидасаго къватӀиве лъугьарав гӀадин, дун цо батӀияб бакӀалда вугев гӀадин, дир гьаниб щекъералда жаниб къан цо жоги чӀана, дида магӀуги кквезе кӀолеб букӀинчӀо. Дица гъоб биччан тана гъодин. ЦӀубаялъул рахъалъ щибха абилеб, хӀалтӀ бачӀунин, бажарулин абулелъул батила гьунарги, гӀакълуги, пикруги ролазе. Кин бугони магӀарулазда релълъарав гьечӀила, къватӀисеб бакӀалъул гӀадамазда релълъарав вугила. ГьанжелъизегӀан дихъе кьураб рольги, цо роль буго чиясул намус, цогияб роль буго шагӀир, поэт, ведущий гьагъаб спектакльалда. Дир гьабсагӀат мурадги анищги буго магӀарул чиясул, магӀарул характер бугеб, магӀарул чиясул роль хӀазе. Гьеле гьеб буго дие бокьун бугеб жо гьабсагӀаталда жаниб. Мун вуго гьанже гӀолохъанав артист, дуда цебе буго кӀудияб гӀумру, дуца гьел магӀарулал хӀазе руго, дун гьелтӀо божула. МухӀаммад, бокьилаан дудасан лъазе, мун цоги театралде хьвадулищ, гьезухъ балагьулищ, дур кинаб пикру бугеб гьелъул рахъалъан? Дун валагьула русский театразул спектаклязухъ валагьула, лакский театралъул спектаклязухъ валагьула, театр оперы и балета, гьезул спектаклязухъ. Дун кумыкский театралде уна, цо нухалда дун щун вукӀана лезгинский театралде. Цинги дие кутакалда бокьула гьезул спектаклязухъ валагьизе, хасго русский театралъул спектаклял. Щайгурелъул гьенир гъозул театралда рукӀуна ахӀун рачӀарал батӀи-батӀиял режиссёрал, гъозул театралда руго къватӀиса рачӀарал актёрал. Валагьула гъоз хӀалеб куц. Гъозул гъоба буго лъикӀаб, цоги театразда гьечӀеб гӀадина техника, технический рахъал цере тӀурал руго гъозул. Гьел гурелги, интернеталдасан къватӀир Москваялда гьанир дора театразул спектаклязухъ кин гъол хӀалтӀулеб, ки батӀи-батӀиял актёразул интервьюязухъ, художественный руководителязул интервьюязухъ, гьезухъги валагьула дун ютубалдасан, гьелъулги букӀун дие интерес. МагӀарул театралда ругищ гьел цогидал театралда гӀадинал лъикӀал артистал, яги нилъер артистал нахъейищ ккун ругел, ялъуни нилъер артистал дагьабги лъикӀалищ ругел? Гьелъул рахъалъан кинаб пикру бугеб дур? Актёрасул махщалил гьунаралъул рахъалъ босанани, дида ккола авар театралъул гӀурус театралдаса нахъе ккараб жо гьечӀин. Батизе бегьила гӀолохъанал актёразул. Щайгурелъул русский театралда руго къватӀирги цӀалун рачӀарал, цинги лъикӀа лъайги доба щун, добги босун, гьанире хӀалтӀизе рачӀарал актёрал. Гъолги дунги масала данде ккунани, букӀинарищха кӀудияб кьоблъи? ЧӀахӀиял актёразул рахъалъ босанани, дида ккола щибниги гъоздаса нахъе ккараб бакӀ авар театралъул артистазул гьечӀин. Ригьалда ругезул букӀа, цинги кӀиабилеб гӀолохъанлъиялъул ригьалда ругел актёразул букӀа, гьел дида цого къагӀидаялда, цого даражаялда рихьула. ХутӀара жо, вачӀаро режиссёрас ургъараб батӀи-батӀиял мизансценаби, батӀи-батӀиял ходал, выходал, гьеб кинабго режиссёрасул хӀалтӀи, цинги режиссёрас кьураб гъоз босун, гъос гъосие кумек гьабун гьабураб хӀалтӀи букӀинарищха? ЛъикӀа актёрал, халкъалъе рокьулел актёрал гьел авар театралдаги руго. Дуда лъала, дун гӀемераб мехалъ хӀалтӀулев вуго театралда. Дир гӀагарлъиялъе жакъагицин бокьуларо дун театралда хӀалтӀулев вугилан абизе, дун гьенив хӀалтӀизе. Дудехун кинаб бербалагьи бугеб дур гӀагарлъиялъул, эбел-инсул? Байбихьудаго кутакалда квеша букӀана дидехун бербалагьи. БетӀералъе операция гьабуралдаса нахъе дидехун батӀайиса кӀалъазе, батӀайиса дунгун рукӀин лъугьана дир гӀагарлъи. Гъоз дун цо дагьав виччавихъан тана, дие бокьараб жо гьабизе тана дун. Культуралда хӀалтӀизе лъугьана, хадув театралде. Гьеб гъозие рекӀее гьечӀо, гьечӀонаниги, цол букӀунаан абулеб жо, кидагойищила мун гьенив хӀалтӀулев вукӀине, кӀудигӀараб мехалъ телила дуца гьеб. Цо дагьаб мехалъ хӀалтӀилилаха мун гьенив, хадув гьебги тун батӀияб бакӀалде лъугьинарищилаха мун. Гъозул гьединаб букӀунаан пикру. Гьелдалъун бичӀчӀуна гъозие гъоб бокьулеб букӀинчӀолъи, гъозул хьул букӀана, дагьаб мехалъ гъоваги вукӀун, хадув дун гъобги тун нахъе инин гъовас. Кин бугонаниги гъозул ракӀ разилъуларогоха дун гъова вукӀиналда. Гьанже дица дир цо-цо лъикӀ лъугьараб бакӀал, лъикӀ лъугьараб бакӀазул видеоги бихьараб мехалъ, нилъер диния идаралъул данделъабазда дица назмаби рукӀа, кучӀдул рукӀа, Расулил кучӀдул рукӀа цӀалулелги рихьараб мехалъ, гъоз дие баркала кьолебги бихьараб мехалъ, гъол дагьал чала. Гъозул дида абулеб жо щибниги букӀунаро. Дида ккола, чӀухӀунгицин рукӀунин дун жидер племянник, гьанже дир ункъалзаби росанани, авар театралда хӀалтӀулев вугин. Гьединго дагьаб заман цебеккун дида рохалил хабар бицана, дир имгӀалас абунила, гьесда щибниги абиларин, гьедин гьев хӀалтӀулев ватанани, гӀелин, гьесиеги баркалайин, жив вохарав вугин, гьедин абунила имгӀалас. Гьев вукӀана бищун кӀудияб даражаялда дун театралде ине бокьичӀев чи. ГӀагарлъи гьеле гьедин бугоха, гьанже гьезул щибниги букӀунаро диде дагӀба-рагӀи, берцин хӀалалъ дидехунги рукӀуна, дунги вокьула гьезие, дица гьабулеб жоги гьезие данде ккола. Щайгурелъул гъозда бихьана дица гьабулеб жоялъулъ щибниги квеша жо гьечӀолъи. Театралъул хӀалтӀулъ букӀа, театралда хӀалтӀулев вукӀунин абун дир гӀумруялъе букӀа, щибниги квешлъи гьечӀолъи, бадиса бадибе гъозда гъоб бихьана, хадув гъозда гъолъул хӀакъикъатги бичӀчӀана. Цо гӀадамаца абула, артистлъун рахъине ккани цӀализе щиб кколел. Дуе кьолищ гьединаб суалал? Дуца кинаб жаваб кьола гьезие? БитӀун бицани, цӀализе кколищ артистлъун вахъине? Лъай букӀине кколищ гьесул артистасул? Амма МухӀаммадила театралда хӀалтӀизе кканани, цӀализейищила кколел, лъайищила къваригӀунин. Дица гъозда хъвала, мун театралда восизе бегьулин цо байбихьуда. Амма хадуб дудаго ракӀалда бухӀизе бугин, цӀаличӀого мун театралда вачӀанани. Артистасе кинабго лъара жоялъул киданиги артистасе квалквал букӀунаро, кинабго рахъалъ цеве тӀурав вугонани, кинабго лъалев вугонани, политика букӀа, медицина букӀа, цинги цогиял диниял рахъал рукӀа, цоги дуниялда тӀад щиб гӀелму лъай батананиги, гьагъаб рахъалъ бугеб лъай бокьараб къоялъ артистасе сценаялда къваригӀине бегьула. Лъаялъул рахъалъ цеве тӀура артист ватила лъикӀав, цинги талантливый, халкъалъе вокьулев артистлъун. ЛъикӀав артистлъун дица рикӀкӀуна цеве вахъараб мехалъ халкъалъ хъат чӀвалев артист, халкъалъе вокьулев артист, халкъалъ гьикъулев артист, халкъалъул вицунев, жиндир хӀакъалъулъ вицунев артист. ЛъикӀавлъун дица рикӀкӀуна тӀия къагӀидаялда, жиб-жиб образалде, образалъе цо батӀия, хасаб цо жо балагьун, цо батӀия абулеб рагӀи букӀа, образалъулъ цо батӀия хьвади букӀа, цинги гӀемер ухӀудулев вукӀа гъов-гъова, гӀемер велъулев вукӀа, вагъулев вукӀа, жиб-жиб образалда батӀияв артист жиндаго тӀад хӀалтӀун, цинги гьединго актёрасул махщалил гьунаралъулъ ахӀизе лъалев, кьурдизе лъалев, лъикӀаб пластика, жиб-жиб образалда рекъезабун пластика рекъезабизе лъалев. Гьеле гьев, дир пикруялда рекъон, гьеле гьев вугоха лъикӀав артист. МухӀаммад, кин дуда ракӀалде кколеб? МагӀарулал нилъер театралдаса рази ругодай? МагӀарулазе театр къваригӀун бугодай? Жакъа къваригӀаниги метер къваригӀинадай? МагӀарул театралъул къисмат кинадай букӀина 5 сонал тӀасан, 10 сонал тӀасан? Кинаб пикраби руго гьелъул рахъалъан? РукӀуна цо-цо гӀадамал, театралде чиго вачӀунищила, нуж гъора щиб гьабулейила рукӀуни, нужее гьагъара хӀалтӀун зарплатагийищила кьоле, ин абун цӀехола цо-цо гӀадамаз. Гъол руго хӀакъикъаталда театрги лъаларе, театралдеги рачӀунаре чагӀи. Амма театралдеги цере заманаялъ театралдеги уни рукӀара, гьанжеги театралда рачӀуни чагӀи, кутакалда театралъухъ рокьи ккун, театралда ругел артистазухъ рокьи ккун, гъозул творчествоялъухъ рокьи ккунха. Гьедин Инстаграмалда, Одноклассниказда, Фейсбукалда гӀехӀиял гӀадамазгицин, ригьалда ругел гӀадамазгицин макъалаби хъван рачӀуна. Дун гьитӀина чи вуго, дир публикациязда гъоркьцин хӀалчӀахъагейила нужер, жакъа нужеца гьабулеб бугеб хӀалтӀи. Дица цӀалана, кӀудияв чияс хъван бугоан баркала кьун, дир цо публикациялда гъоркь Фейсбукалда нужеца жакъа гьабулеб бугеб хӀалтӀийила, гьадигӀан лъикӀаб, гьадигӀан пайда бугеб, гӀумру гӀадамазда бичӀчӀинабулеб, нужедалъун гуронани кибила бугеб гьелъие тӀокӀаб гьеб бихьизабулеб бакӀин абун. Дица рикӀкӀуна жакъа магӀарулазе кутакалдаги лъикӀ къваригӀун бугин театр, рачӀунелги руго, гьикъулебги буго, бокьулебги буго гӀадамазе театр. Дичи заман гьечӀищха магӀарулаца гӀемерисез рокъовги бицунаро магӀарул мацӀ, къватӀибги бицунаро магӀарул мацӀ. ГӀемерисеб магӀарухъ школалда киналго лъимал гӀурус мацӀалъ кӀалъала цоцазда. Цо-цо росабалъ гӀурус мацӀалъ кӀалъалел ратана дида гӀадамал магӀарухъги. БачӀинадай замана гӀадамаз абулеб: «Рилълъа цо магӀарул театралде, магӀарул мацӀалъухъ гӀенеккизе». Гьеб босанани жакъа гьеб кӀудияб хӀинкъи бугеб жо буго гьеле гьеб. Динани, жакъа гӀадин бугонани гьедин ккезеги бегьула. Амма ккола цоги рахъалдасан босанани, гьале жакъа ругел цо-цо гӀадамал гӀумру гьабун ругегӀан мехалъ, гьедигӀанго квешаб бакӀалде ккеларин мацӀазул иш. Цоги рахъалдасан босанани жакъа авар театралда жанирги гӀурус мацӀалда кӀалъалел руго. Сценаялде вахъинегӀан кулисазда нахъацин актёрал цоцазда гӀурус мацӀалда кӀалъалел руго. Цо чи цо дагьавгӀаги берцин магӀарул мацӀалда кӀалъалев вугонани, ва, лъикӀаб мацӀ бугила, лъикӀ мацӀ лъикӀ бицунеб бугин абулев вуго. Руго мацӀ цӀунизейин лъугьарал гӀадамалги. Цо-цоял дида рихьула мацӀ сабаблъун жидеего машгьурлъи балагьулел, жидеего реклама гьабулел рихьула дида цоял, дир пикруялда рекъон, цогиял руго магӀарул мацӀалда хъван, журналал къватӀире риччан, магӀарул алфавит гьеб данде гьабун, гьелда сверухъ гӀемерал рагӀаби данде гьарун, цинги магӀарул мацӀалда тӀахьал къватӀире риччан, гъоб цӀунулел гӀадамал руго жакъа. Цинги театралда мацӀ хутӀанани, театралда ругел гӀадамалги рукӀинаха сценаялда гъоб бицунел. Гьез мацӀалъухъ гӀенеккизе рачӀарал гӀадамазе цохӀо сценаялда гъоб бицунел рукӀинин ккола дида гьединаб заман бачӀанани гъол театралда хӀалтӀулел артисталги. Дуда гьанже магӀарул театр лъала, магӀарул театралъул репертуар лъала, дуда артистал лъала, лъица щиб хӀалеб, лъида щиб хӀазе кӀолебали лъала. Дуца пикру гьабунищ, кинаб нухдасан магӀарул театр ине кколеб? Кинаб репертуар магӀарул театралъул букӀине кколеб? Дие театралда жакъа бугеб репертуарги дие бокьула, амма тӀаде цоги спектаклял, цоги театразда ругел гӀадин, масала, жакъа авар театралда гӀурус классикалъул спектакль гьечӀо бихьизабулеб. МагӀарул классикалъул спектаклял руго, гьелеб гӀурус букӀа, цогиязул рукӀа, классика гьечӀо. Европейская классика. Бокьилаан гьелел классический спектаклял рихьизе. Руго цере рукӀарал лъикӀал спектаклял, жакъа бокьилаан авар Шамил Имамасулги, ХӀажи Мурадилги, Кочбарилги, Хундерил Ханша йикӀа, бахӀарзазул хӀакъалъулъ ругел спектаклял, гьелги рокьила, цинги жакъа современный драматургиялда ругел спектаклялги рокьила, цо батӀия режиссёрский решениялги, цинги гӀайса хӀале, дагь гуронани декорация гьечӀе, батӀа цо спектакльги бокьилан. Дида ккола магӀарулал гьелъие жакъа хӀадурал гьечӀин, гьебго мехалда дида ракӀалда ккола театр зрителазда хадув ине бегьуларин, зритель бачӀине кколин театралда хадуб, театралъ куцазе кколин зритель. Гьале гьадинал пикраби руго театралъул хӀакъалъулъги, жинца тӀаса бищараб махщалил гьунаралъул хӀакъалъулъги авар театралъул гӀолохъанав артист МухӀаммад Дудуевасул. Гьесда цебе буго лъикӀаб, гьайбатаб творчествоялъул нух. Гьесухъ балагьун чӀун руго дуниялалъулго драматургиялъул асарадасан бищун лъикӀал ролал, лъикӀалги квешалги, бахӀарзалги, рохаралги, пашманалги ролал. Дица дуе гьарула дуе бокьулеб, дуца тӀаса бищараб махщалил гьунаралъул борхалъуде вахине. Нух битӀаги дуе, МухӀаммад.